So guys, mao ni among room dari. Mao ni among temporary room for 2 nights. So dako siya, okay, kaayo, kay dako kaayo. So dira ang akong kaubanan, siya isa kay ako diri isa sa gamay. Kay gamay man ko, siya kay ambot ka. Uy, wa pa ko kita sa iya. Excited kay ako kita. So na siya ko kaya sa amin. Tanaw na to biyon sa inadiri. So Walter Mart day ang atbang. So ayan guys. So gipanggutom nami. Mangaon sa meron. So mao lang to for today's video buyers. Labi tanaw na to sa gana ba okay ba? Uy. Okay kaayo, diri ko magkuanon niya. Ligo-ligo. Para to.